dangtang 30 Jakhong, 31 Jakhong, July 31st, 2024, halabangso adap KNLF klembangphu abarim Samson Hanse alangliphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli kehang mate lamthe isi ni alangliphan bidi sore kepiji labangso angdeng kehang pu amen pen CEM abanglo gym ahem along alangli dam-iklo, lapen CEM sir Ronghang ke sir, Ronghang sir ahem mate alangliphan kachetong dam damlo. Lapen alangliphan kehang pon, alangli along kedun atum lake Langtuk Hanse lapen Kangbura Rongpi. Alanglitum palelo, paledet pen halabangso apor lake adap 5:30 baji phora, minute 30 aporlo. Si halabangso chetong damdet pen kachetong dam aphrang aphrang Rustom Lekthe, non ke dak 3 kilo Lumding Road adak si kedo alangli. Lasi alangli Rustom Lekthe abang Samson Hanse aphan areng pasolo lapen kejume kejuno kangchek lam juno ahai alang kipu labangso alamthe itum arjulonglo. Apotsi ningduklo la Rustom Lekthe netum akorte ba KNLF klembang mate song throk asong amember aphan alangli labangso angdeng keklem apot. Lasi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo lapen nelitum kipuji ke lahelo, alangliphan sorkar ahin pen, law and order ahin pen akangsai van nangji. Labangsi nelitum pu ingtung lapen Rustom Lekthe pen Samson Hanse thang kachelangselet ave, thang kachipu ave, thang kachitonte ave, bonta me alamthe avepin pen Samson Hanse aphan kechok mate song klembang aphan kapatherak kechok labang ke netum lamthe ding un-e lapen ning chepangsam adim ave. Apotsi alangliphan pini nelitum media hoi pen kipu kangtung lapen alangliphan kapachini kangtung lahelo. Alangliphan athe avepin pen kechok kardep apot diya chohang nangji. Anparta me Karbi Anglong arat along sitame labangso diya chohang alamthe alangli chepaklang si keme pen chekobir si keme pusi pu ingtung. Lapen isi abang ke law and order aphan nelitum kachiningri lahelo. Alangliphan prapjin pen. Aphan neli comment semen abang neli pidun. Laso apotsi alangli abang nangkehanglo ne pini. Ma CEM si nangkehangvek ma so. CEM abang si hala, CEM abang si hala, CEM abang ke hala, Chesong Rongpi hala KPLT along he. Hala abang thanlo. Kala Chesong Rongpi abang ke neli aphan abang thanlo. Abang ke neli abang, neliphan nangpulo. Nang non malom CEM aphan pu comment semen ketokdun pu akile do ma pulo. O ne akile kave ba ketok abang ne tokdun sitame ne kaita diplomatic comments ne tokdun. Wala pulo nangte damde na pu alam le he. Abang ke, abang neli abang ke dam ingtungde ulang. Tapi ala ta aphrang la, hala Chesong abang vanglo. Amat neli ke damde ako pen dam me pulang. Hala dak gym along ke ekdom bisi pulo, kachichok, kachitheng arje saidi, ik bosi mu nephan mane, nangdoi palak pulo de kosonlo pulo amat. Ne dokok than apa than ne, koteng si dam-iklo he. Dam pen ingkung ta kele pen kelutlo. Ke, hala CEM sir aphan me, CEM sir abang ke gym gu, gym he ji, laso klembom. Amonit le abang ke, good morning sir puta pulang. Ke dak lutchok pen, minute 4 throk hiba ke la Rustom abang na pen ong kevang ne. Amonit neliphan abang ke, than arjupin pensi neliphan abang ke nangardeplo. Tame, athe abang ke la neli la CEM aphan group along punon, Facebook along punon neli comment pidun laso apot chok. Jai ko-anlo nangliphan nangkardep? Jai ni. Jai ni. Kala ta, Rustom. Jai so kali he. Ante la nangliphan nangkardep ahut ke CEM ke thengri ba pine nangkhangdun ason do ma? CEM abang ke hoitu CEM abang pute, CEM sir abang pute ayat tame, nangpudun de hoi, ada, alangli abang ke la gym klembom mati. Ane ketheng nangthekdun longle. Ketheng abang ke na alangli CEM sir abang nangthekdun longle. Nangthekdun longle ne koson ne be athe neli ke lapu panung kuk mati ho. Te nangkeponvek ke komatlo nangliphan ta? Appointment ason. Accha, ante 31st July. 31st July. Anke pini ke 9 August. Pini ke, pini pen ke hapta isi lo. Oh, hapta isi lo. Isi lo. Laso angbong pi apotsi nanglitum laso kerap asong pen ingsamrilo. Reaction abang derchet. Kalidet ang, kalidet ason, kalidet ang nak. Ingsamri mane netum abang ke birta pini si kelong. Pini si kelong mane netum ta Delhi damjui. Mo pen pulo 125th amendment laso aputhak apot Delhi damjuilo. Delhi pen vanglo netum pini si birta kelong. Birta longdet pen aphi abang ke netum ta kadokave chingvai chingsailo. Lam alangphan ta hangdetlo. Hangdet pen aphi ahok kalima kalang ma netum angbong ta tarlip nangkoklo. Lasi alam abang ke ahoklo pusi alang ta nangchethanlo. Lapen inut banghini atum ke thekdun longvek atum dolo. Lapen alangphan keponvek non gaonbura Rongpi lata dolo daksi. Lasi kadokave ta thekdun longvek pu alam abang ke kadokave ta chini pame aphi si non abang netum abang ke pini labangso FIR kipi a-step abang pini si denglo. Lapen ke netum jongsi neli abang dokok pusonte hoi kijani netum laso aphrang si nangpachini longlok tahai. Alangli abang ke. Seta nelitum abang ke asapso derchetlo, derchet setame nelitum abang ke nelitum osomar